Tala Fou Tala Fou nei le si ufonga le laumua mai Wellington mo le nei aso ngofua le so le aso tolu sfulu le nei o Oktopa lua afe lua sfulu mo le tolu o le talamu mua. Siri atu I le ono afe le a whai o ainga I le tu malo Northland na motu si aile le tise le po ono po a o wha wau o na wha lenga ina po mo li ma waia le tise matangi malolosi ia na amata mai la waudia la sāna nafi. Sa whaamawina le ofisa wa ai tau le med service ia matangi na o ile se lau tolu sefuru kilomita le malolosi le itula ile taimi sa tō whaatau tau mai ai ano po. Se vaenga tele o le whangaloa le Bay of Islands siri atu ma le toru afe la whai o whale ua motu si aile le tise amata mai ano po ona o ia whale tonu. Ele ngata I lea, ai tele fo isi vaenga o lo a whaina ma motu si aile el tise, ai maise o nuu I vaenga I matu o au ki lani. O toenga o le whamalosi o lola, lea sa la vea ai se vaenga tele o le tunu o Vanuatu le vai aso taluai, lea wanga I ngai mai nei I le tulangi I matu o le motu I matu o New Zealand. Mai o tele la pta inga o tu ina mai ai le ofisa o le tau, motu langa lo wa e au fi aiti munga mamafa, e whapea na a fiai le tu malo Northland, ai maise le peninsula I le Coromandel, I le fiafi o le san na fifa a solo mai ai I le songofua I le so. Ai whapea na foi o na a fia le tu malo Tairafiti, a to ai ma Gisborne, ia ua valo ia, le ono a fia I ti munga mamafa, a mata mai I le Tolaga Bay, wha solo tu ai I matu, se ia o lava I le fiafi a na nei. O loo walo I mai fo I sa vili mamatangi malolosi mo Northland e whaasolo I fwai I Aukilani, whapea le Coromandel. Whailo mai ero fiso le Met Service, e iai ia seisi whetaulo inga winga le leo le tau, le ua whaso tai nei ma toenga le Cyclone Lola, le ua mafuai una tula I mai, ia winga whaale tono le tau mo nisi vaenga o New Zealand. Ua whautua I nai lo fisa le wa ai tau, ia vaenga o le tunu e le tau o na whaai tete I nei tu langa whaale tono le tau, ai moise lava I le taimi e whea malanga iai tabale, ona o matangi, atoa mati munga mamafa I le amatanga o le nei vai aso, mo nisi vaenga o le motu I matu. O le pasia ai le pulenga o le tumalo o Wellington le Wellington Regional Council o le whaavaina o se tumalo Maori o le a mautino ai le iei peo se leo tangata Maori I le tonu o whainga tonu mo le tumalo atoa. O le nei whaai unga le pulenga o Wellington ua pasia ai le au fia leo se sui o Maori I whainga panota mo te whinga whaai tumalo po local government e amatatu I le panota o le tausanga lua afe lua sifuru lima. O le aso sa whaiai le whaai unga le pulenga le nei o le tumalo o Wellington o le aso fo ilea sa whailo mai ai le te ena e le pulenga o le aitele o Aukilani o le whaio ni no fua apitoa mo tangata Maori I te tonu o lona pulenga. Whailo mai e le urua I sui filfilia o Maori I te tonu o le pulenga o le tumalo o Wellington o Hikitia Ropata. O le nei whaai unga le Wellington Regional Council ua amana iai le whengainga o le waitangi le vale o le malo matangata Maori. O wha maunga ma whainu mera sa tu whaatasia le tausanga taruai lua afe luas furulua na ilo ai o le walu te si tasi 5% o tangata palota uma I le tu malo tele o Wellington o tangata Maori. O lo tu mau peo na le ai se whaamtalanga lo ia ua tu ina mai le whaalapo tonga o whale o le malo New Zealand le kainga ora e tu sai o le fia se lau o na whale ia na whaalenga ina I lo longa ma ta whenga ia Januari e tu sa nei ma le se fulu maasina ua mawai. E tu sa lua afe ia le a whai o whale o le kainga ora sa whaalenga ina ia lo longa ma ta whenga mamafa e a fi ai fale lua se lau male lima I le pitanu o mangele I Aukilani le asa ave se mo ye tanga te tele na no fwai ona o a fianga I ta whenga. O le tele tangata nei na le iloa ma whaaleanga I nai I lo longa ia ma ta whenga ia le tele o la tau mea tino
o nisi au fiai ia ta vale a toa ma mea fale whai tau fia a whe tā la le tau. Ua mauti noi le teimi nei se lau rua se fulu la whai o fale o le kai ngara le ma whai o na toe wha ne leia ia pe toe wha o ngā. Mai o loo fia ia fale i se fuafuanga o loo ngā le lue whaatasi ai le malo ma le pulenga o le ai o kilani i se whainga e toe fausia ai i se tau e o atu i le lua pili o na tā la. E tusa ma le fitu se lau la whai o fale o loo fia ai le fuafuanga e o fia ai ma fale nei o le kai ngora. Sa mata ina le manu malo le alo Sāmoa ia Joseph Parker i lana fusuanga i le ai o Riyadh i Saudi Arabia i le whai unga le vai aso. O le li fusu mai kānata i ngoa ia Simon Keane, lea sa whai pele ai mo Parker i se tasi o panga wha au popo au tū o le fusuanga le li o Tyson Fury. Mai na manu malo ai Joseph Parker i le tuioti le taumusanga i tolu. O lona tolua ile nei o manu malo Parker ile nei tau sanga, mai na whaalia mai o se la sanga le lei tele lea mo lona tau mo whai, e toi whaale leia lona tūlanga ile whaasalonga, o le vaenga o le panga ma mawha le laurangi, lea ua numela ono ai nei o ia i le taimi nei. O le fusuanga Fury ma le li ingo ia Francis Ngannou, na malo ai Tyson Fury i ai, o le ali o Fury o lo ia umia nei le fusi le WBC le panga ma mawha le laurangi, e mai o le umalie o le ala feilo iai ma le siompini o le IBF ma le IBO o Alexander Usyk i le Masina Fou. O se li poti le mai le tunu o Vanuatu na ta uma iai e si dia se fulma le lima fe le a whai o te maiti a onga wa whaina nei la tu wa onga ona ua whaalenga ina o la tu whale a onga i le whamalosi o Cyclone Lola i le vai aso Telwai. O motu sa au pito sidio na mahotia i le wha na whaatama i ai whaatoanga ma whale o ai ngā ai maise le tele o whale a onga e au fi ai mbei lea e wha fe la whai o te maiti o le ai ni whale a onga whapele motu o mai wō e tusa ma le tonua fe te maiti o whaalenga inai i le whale a onga ai a o le motu o Pentecost e o le se fulua fe lea whai o tama mateine a onga o le ai ni whale a onga ma ona o le whaale tonu o le wha. Sa whailo mai e le mtanga luenga wa aunga lea ma lo o Vanuatu o le a umi se teimi e to e tau ma whaia e whaale leia whaale a aunga nei ua whaale ngaina mai o se vaenga leo le mau whaafi tauli o tūlai mai le tonu o Vanuatu talu ona a fia i le whaale nei i le vai aso ua ma vai. I Amerika, ua whailo mai ele li isa hawe mua ma Palestine lango o Mike Pence i lana whaai unga e wha maamunu ese mai le tau fturinga e su e aise sui e do tasi o le partia le Republicans e tau wā i le tofi Palestine i le isi palo te tele so oi nei le United States o Amerika. Sa tu ina mai le whaaringa alo ia le li o Mike Pence i le taimi o se fontanga a sui o le partia le Republicans i LA le San Nafi. O le Leo Pence o le sui tau wā mua lea ua whaamuta lona tau mwhai le sa ilinga o se sui e to tasi o le partia le Republicans e tau wā mo le tofi Palestine o Amerika. O lea tau futuringa i le teiminei o loo tūlanga mua ai le li le sa ave te ruaima Palestine o Donald Trump. O le a tu maupea o na vea no mea le lau mua lea o New Caledonia ma no fuanga tu tonu o le ofisa o le komisi o le Pasifika i saute po o le SPC e pei o na lau si le fiai e le totele. Ua fetus fulima tausanga tanu na iai i le aile nei o no mea le ofisa o le SPC ai o le mai aso na te nei lea na sa ini ai se malienga fau i le vā o le malo o New Caledonia ma le SPC mo le isi whātau sanga wha au pōpō e iei pēr le ofisa le nei o le komisi i le tonu o New Caledonia. O le komisi le nei o le Pasifika e lua sa hulu fitu la whai o na sui a wai o malo o le Pasifika ato ai ma wha la pōpūtonga wha le vā o malo. Ma e te le polo kalame māti na e whaafoe e le nei wha la pōpūtonga mo le manuia o tangata atu motu.
Tolu ni malanga fau fa apopo le company va le America le United Airlines i le va o Aukilani ma le ai o Los Angeles. O le malanga mua numela UA 642 fa ngai nai se va le la po le tu ainga o le Boeing fitu iwa le Dreamliner. Tu ua Aukilani i le toi luas minute i le fa i le fiafia na nei. Sa fa ilo mai el company va le nei le United Airlines o lana malanga tu sa o le nei o le a faia fa tolu i le vaia so ma le fa moe o le asi itia ina ia fa la fa i o malanga i le vaia so tasi i le masina o te sema le ngata o malanga ia mai au kilani a nga iatu i Amerika ai o fa moe fo i le nei lava company va le a mata ia te sema ia seisia na malanga tu sa o i le vāo kalai stete male ai o San Francisco. O le tangata au ki lani le na maloto tasi le 1 miliona tala le whailongo mua le Powerball o le talongo le loto New Zealand i le Polas tonai o lona whailongo tupe e ono tesi 3 miliona tala e o fi ai ma le tolu se lau tolu se fulu tolu afe, tolu se lau tolu tala o le tufanga o le whailongo mua le loto na lato vai ina ma isi tangata e to lua. O le se fulu lima i le nei o tangata ua malo i le Powerball o le loto i le nei tausanga lua afe lua se fulu tolu. O se so lea ma le unungari au kilani foi le na malo i le wha ma le afa miliona tala i le vai aso taluai. Whailo mai foi le pulenga o le loto a New Zealand o le isi foi tangata au kilani na malo te tasi i le miliona tala le strike 4 i le sei o le astonai. I ta alonga ele na o le olopeleki na whaia ina i le whai unga o le vai aso i ta alonga te tele wha le vao malo sa ta wai ni au ta alo a New Zealand. To tele sa le i fia i le taunu unga o le ta alonga ina o manu malo le Springboks a Filika i le olopeleki a New Zealand i le ayutasi a mai a tonu o le a umia se whai taimi o tala noa pia i la tau e fia i le ta alonga le kapi uni i le sa ilinga o le ipo le laulangi i le neitausanga ona o le mauwha le tonu na moli mawina i falani i le ta longa i le ta ao le sa ananafi. Ai i ta longa kirikiti mo le ipo le laulangi ta longa ta i limas furu ova i olo wha solo nei i initia ma ta ina le tau mawhai o le Black Caps a New Zealand i le la ta longa ma au se ta lia. Tolu se lau varus furu valu la whaio aio Australia na tulia New Zealand mai uma ova ma tea na ai toe lima i ai o lo te toe i ona maua leo ai o Australia. Ia pita i o lo whanga solo pere taimisanga i le teimi nei ia mai o lo tūlanga tolu ai le Black Caps a New Zealand o wha malo ai lua whaia ina. Au le whai unga le nā o Tala Fou.